Nanglitum la kopilo chini-ik ma? Anuttin chinilo, lake kangthu lo hedi, lapen kopisi kangthu ma hedi, la nangthan nangcheshare pon-ikpo, lake lang-ok adukso kangthu. Laso ok theklong pen neso pipilo keningje arju tha de. Gilai chuchiko. Chunu heko. Pipilo ke. Fish. Ai. Neli kangthu ke nangthan nangcheshare ponpedetlo, non abangke a-ok abangke mentulo hedi. Jolai non dak tharmi kecham, lopong kecham, harsun, hanso, birik ipum, dolong te sodak ko mati di, amatsi la birik bai the cholo, lapen do-an ta tok-et si hedi kejokdunlo, lapen ledang ta ejon do jo, abisi ke kali, ok adukso an ke do-etlo ladak hedi, anke chomepiklo ekdom tokchoklo. Ingti ta dokset hedi, nempo abang pidunte ne detlo, aphi kecho ahut an ta pidunte detlo nempo abangke. Jo lahelo, ahan abangke pini ke chutney, mane kangthu ahanlo. Tangte kardom.